Uposathakaraṇato pubbe navavidhaṃ bhummagiccaṃ kātabbaṃ hoti. Taṇṭhānasammajjanañca tattha padīpujjalanañca āsanapaññapanañca pānīyaparibhojanīyūpaṭṭhapanañca chandārahānaṃ bhikkhūnaṃ chandāharaṇañca tesaññeva akatuposathānaṃ pārisuddhiyāpi āharaṇañca utukkhānañca bhikkhūgaṇanā ca bhikkhunīnamovādo cāti. Tattha purimesu catūsu giccesu padīpagiccaṃ idāni suriyālokassa atthitāya natthi. Aparāni tīṇi bhikkhūnaṃ vataṃ jānantehi bhikkhūhi katāni pariniṭṭhitāni honti. Chandāharaṇapārisuddhiāharaṇāni pana imissaṃ sīmāyaṃ hatthapāsaṃ vijahitvā nisinnānaṃ bhikkhūnaṃ abhāvato natthi. Utukkhānaṃ nāma ettakaṃ atikkantaṃ ettakaṃ avasiṭṭhanti evaṃ utuācikkhanaṃ. Utūnīdha pana sāsane hemantagimhavassānānaṃ vasena tīṇi honti. Ayaṃ gimhotu imasmiñca utumhi aṭṭha uposathā iminā pakkhena eko uposatho sampatto. Dve uposathā atikkantā pañca uposathā avasiṭṭhā. Iti evaṃ sabbehi āyasmantehi utukkhānaṃ dhāretabbaṃ. Bhikkhūgaṇanā nāma imasmiṃ uposathagge uposathatthāya sannipatitā bhikkhū ettakāti bhikkhūnaṃ gaṇanā. Imasmiṃ pana uposathagge pañca bhikkhū sannipatitā honti. Iti sabbehi āyasmantehi bhikkhūgaṇanāpi dhāretabbaṃ. Bhikkhunīnamovādo pana idāni tāsaṃ natthitāya natthi. Iti sakaraṇokāsānaṃ bhummagiccānaṃ katattā nikkaraṇokāsānaṃ bhummagiccānaṃ pakatiyā pariniṭṭhitattā evantaṃ navavidhaṃ bhummagiccaṃ pariniṭṭhitaṃ hoti. Niṭṭhite ca bhummagicce sacceso divaso cātuddasī paṇṇarasī sāmaggīnamaññataro yathājjuposatho paṇṇaraso yāvatikā ca bhikkhū kammappattā saṅghuposathā rahā cattāro vā tato vā atirekā pakatattā pārājikaṃ anāpannā saṅghena vā anukkhittā. Te ca kho hatthapāsaṃ avijahitvā ekasīmāyaṃ ṭhitā, tesañca vikālabhojanādivasena vatthusabhāgāpattiyo ce na vijjanti, tesañca hatthapāse hatthapāsato bahikaraṇavasena vajjetabbo koci vajjanīyapuggalo ce natthi. Evantaṃ uposathakammaṃ imehi catūhi lakkhaṇehi saṅgahitaṃ pattakallaṃ nāma hoti kātuṃ yuttarūpaṃ. Uposathakammassa pattakallattaṃ viditvā idāni kariyamāno uposatho saṅghena anumānetabbo.